Hai guys, aku bakal jual slime. Ini cuma 35.000 saja ya, dengan tempatnya yang gini ya mas. Maaf ini kotor karena ini bekas slime pun, nanti aku cuci ini guys. Ini aku kasih nama slime lumpur karena dia mirip lumpur tuh kan. Tuh, ini sangat striking. Ini lengket karena ini plastik, tapi ini nggak bakal lengket lagi. Tidak bakal lengket tuh guys. Sementara dia setelah diamankan di puskesmas tuh. ada 7 luka Ya kemon ya, beli ya. Ini cuma 35.000 saja dengan tempat loh, daripada kalian beli tempat lain. Ini sudah banyak banget. Aku ini beli, ini aku bikin bahannya mahal, 50.000 begitu. Ini mahal banget ya. Ini satu lem besar ya. Ini satu botol lem fox putih. Ini sangat susah banget. Ini cuma tinggal satu ya guys. Ayo beli ya. Tuh lihat tuh. Jika kalian mau beli, komentar ya guys, dan subscribe ya. Jangan lupa ya guys. Jangan lupa subscribe ya. Bye bye.